Pulaarpugut aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ullumikkut pulaarparput Annalena Christensen Eliasen. Annalena, tikilluarit. Qujan. Siullermilli Annalenap ilisaritinnera takoqqaalaariartigu. Annalenamik ateqarpunga, 19-inik ukioqarpunga. Innaarsunninngaanneerpunga upernaap pingasaaninngaanniit. Maanna GU Aasianni atuartuuvunga 3.G-erlunga. Mikillungali soqutigisarivakka atsatsernerit assigiinngitsunik. Taava efterskolerlunga soqutigiartuinnalernikuuara atisaleerneq. Una suliannut niputitsuiffigisartagara assigiinngitsunik. Taava efterskolemi tikeqqammerluta qulliliara aana. Taava naasulivimmik sananikuuvunga taske, skåli, aviisininngaanniit sanallunga. Aviisit imusaqattaarsinnarlugit, niputiterlugit, taamaalisinnarlugit qalipallugu. Qulleq sømminertaa nammineq aaqqissornikuuakka qanoq ilisaqassanersoq kipparatsimi. Taava taakkortaa naammassimmata nissiarlugu qulliit sinaatungaat sananikuuakka. Taavali pappialamik tunuaniittulerlugu nissiakkama. Ersarinnerutinniarlugu qalipaatai nissiakkallu ilisaa pappialat tunuaniikkit. Annalena suliaminut katersuivimmini efterskolernermini kingornalu GU-rnermini atisaliarisartakkani takusassiaralugit suliarisimavai. Una maani GU-lereerlunga tippera bamsiliarillunga sanagakku. Efterskolerlunga aamma siullerpaamik nammineq imminut kjolemi sanaanikuuvunga. Aallaqqaammut sanasaleqqaarama taamani atisanik qatseriaq unitsiinnartarlugit immaqaluunniit soorlu. Sapinngisaq tamaat kusanartumik suliarerusukkaluarlugit. Taava tunniutiinnarfiginavit assaarlugit iluatsittarpakka. Aamma kallernialerluta 1.G-mi imminut kjoliliinikuuvunga. Nissiaanerlu meeqqat atuarfiat naammassiniarlugu Upernavimmut atuariartorami ilinnialersimavaa. Ukiut pingasut 7. klassi Innaarsunni naammassigakku. Taava Upernavimmi 10. klassi tungaanut atuariartornikuuvunga. Taava Upernavimmiinninni nissiaasalernikuuvunga. Aqqalussanilu nukarleq kuisilermat tigumiartussanngoramiuk nissialluni kuisissutiliussimavaa. Taamaallaat una isumassarsiuffeqaannarlunga opskrifterillugit unartaa kisianni. Taava sinnera tamaat nammineq siakaannartarlunga. Qujanartumik tikikkama naammagigaa. Niinu qatanngutinik nukarlersarput. Taanna kuisisumik sanaanikuusara. Sanaakkakku nissiaallunga qanoq taasarpaat. Atas. Aa, kamippaaqqanilli. Aamma nissiaallunga nasaliara Niinumut. Bamsit marluk ukua sanaakka Niinumut aamma. Efterskolemiilluta bamsilaannamik opskriftiuteqarami. Taava immaqa susassaaleqisannginnama efterskolemi soorlu unnukkulluunniit designertarfimmi sanarujoortaratta. Taava nuannarilerlunga bamsilaannissara sanaakka. Imminullu qaatiguliuttarpoq. Opskriftit assigiinngitsut tulluarsarlugit nammineq aaqqissorlugu soorlu. Qanappiaq ilinniartitsisut peqatinngillugit siunnersortittarlugit sananikuuara. Efterskolerlunilu taskiliorneq ingerlatilersimavaa. Taskiliorama tullia anaanaga nalliginnialersoq sanaatipallakkakku efterskolerlunga suli. Nammineq titartaallunga qanappiaq iliseqassanersoq. Annalena, suliatit nuanningaarami. Sumiuna peroriartortutit? Innaarsunni peroriartorpunga Upernaviup nunaqarfiutaani. Angajoqqaatit kikkuuppat? Anaanaga Susannemik ateqarpoq, atuarfimmilu sulisiilluni. Ataataga Ivartimik ateqarpoq. Aalisartuuvoq angallataateqarlunilu. Aasakkullu sommerferiaraangatta aalisartoq ilagisarlutigu. Qatannguteqarpit? Qatanngutigiit sisamaavugut, angajoqarpunga marlunnillu aqqaloqarlunga. Annalena, qanoruna mersorneq soqutigilerpiuk? Mikillutali anaanaga atsitserusaartuaannartarami. Taavali atsitsernialeraangami piareersaattarluta angajoralu. Taava saniani pilluta atsitserniakujuttaratta. Taamanimiilli soqutigisarivara qaatuutsarillugulu. Taava qanga atisalioqqaarpit? Uanga nammineq imminut atisaliuteqqaartalerpunga efterskolerlunga Danmarkimi. Taava kisianni eqqaamasanni atisaleeqqaarama aqqalunga angajulleq iniingajalersoq. Anaanama sanaartaramitigut atisassatsinnik mikillutali. Taava anneraaminernik sinnerinik sanasaratta. Taava atisaaqqanik sanaqqaarama eqqaamasanni arfineq-marlunut ukioqarlunga. Meeraallutali qaatuppunga anaanama angajoralu atisaliittaraatigut nammineq sanaaminik. Ulluinnarni soorlu atorsinnaasatsinnik nalinginnaasunik. Taavali kalaallit siulittaarluta assigiinnik aappaa anginerulaartoq, aappaa mikinerulaartoq. Nuannarisaramiuk soorlu assigiinnik atisalersorluta taamani peroriartorpaatigut. Annalena, anaanavit maannamut suli atisaliuttarpaasi. Aajuna annoraaliaa, tigullugu oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Ja. Aajuna anaanama annoraaliaa 10. klassi imaluunniit efterskole naammassigaluarnerata nalaani sananikuusaa. Oqartuuvoq ullut ilaanni atillattaarujoortarpara nuannarillugulu aamma. Ilusilersuillaqqingaarami. Illit nammineerlutit aamma taskiliaqarputit. Taanna takulaartigu. Aana taskiliarinikuusara efterskolerlunga. Nammineq ilusilersorlugu angutsisissaa siullermik Mikisoaqqamut, anneraaminernut. Sananikuugakku mikisooraarunngorlugu qanoq iliseqarnissaa eqqarsaatigillugu. Taava nammineq allisiinnarlugu siakartaarlugu suliarinikuuara. Taava iluartorujuullunili. Annalena, isigalugu una sanalluangarujussuuvoq, sumik-una sanaarigit? Nassutsup amianik sanaajuvoq. Taava Silataatigut kaasarfeqarpoq ilaatigullu aamma. Marlunnik kaasarfeqarluni. Sanalerakku eqqarsaatiginikuugakku nalinginnaasumik soorlu imakinneruguni imaluunniit taava uuma tunnganerisinnaasoq taava imaqqattuneruguni taamannak allinerisinnaasoq. Aamma nammineerlutit illit kavaajiliaqarputit. Taanna nikuilluta takulaariartigu. Nammineerlutit taanna kavaajaq suliarisimavat. Qanoq ilusilersorpiuk? Siullermik qaatigiileeqqaarama, efterskolemi sananikuugakku opskriftit assigiinngitsut katiterlugit tulluarsartaqattaarlugit. Taava maani GU-leraallunga una oqortunngorlugu taanna sanaarinikuusara isumassarsiorfigillugu. Atsipajaavanik sananikuuara. Kisianni oqarnerujuulluni. Qanoq sivisutigisumik suliaraajuk? Ulloq ataaseq sanavara. Una qaatigai sanagakku, formera malillugu suliarinikuuara soorlu tunuani elastikkinik aaqqitsorlugu kaasarfii ilaatigullu aamma kaasarfitaqarluni. Nasartaali assersuutigiinnarlugu qaatigiit nalinginnaasut unertai siilikigaangata ilavaagisarakkit siitineq qanoq. Taava uannoortunngorlugu sanavara taava. Sukatsinnaasoq unertaa taavali. Assorsuaq torrallassimavat. Annoraamermi qanoq ilillugit pissarsiarisarpigit? Anaanaga nassiussisarami ilaatigut. Taava taakku annoraaminit suliarisarpakka. Taavali internettikkut qinisarlunga sanaassannik. Ilaatigulli Sofia Claessenimut pisiniartarlunga. Okay. Aamma anaanavit nassiussaa kjoleliarisimavat. Taanna takutilaaruk. Una annoraamineq nalinginnaasumik ilanngornagit taamaatsiinnarlugu, attatiliinnarlugu unertaatigut. Isumassarsilerlunga ateriaannanngorlugu suliarinikuuara. Taava. Attatiliinnanngorlugu. Atagu taanna atigiuk takulaariartigu. Aanan Kiimi kallarnialerluta kjoleliarlugu. Eqqarsaatigerujoorlugu qanappiaq suliarissanerlugu annoraamineq tigigakku. Misileraqattaarlugu. Annoraamineq qeertarnagit tamaat kipparissoq ilisiliinnarlugu. Ilisitsaannassaarinikuuara. Første G-mi kallarnialerluta kjoleliarinikuusara. Qanoq isumassarsiaraajuk? Nammineq taamatunaasiit eqqarsaatikka maliinnarlugit. Uannuinnaq sanasarama. Annertunerusumik. Taava siakarlugit. Sanasarlugit. Anna-Lina, qanoq ippa nammineq sanaatit atortarlugit? Nuannarisorujussuusarpara nammineq sanaanik atoraangama. Mikillutali Sungiusimagakku nammineq sanaanik atortarlugit soorlu anaanama sanaavik imaluunniit. Taava suli maannamut taamani aallullugu iluarinerillugillu soorlu nuannarinerusarlunga nammineq sanaanik atoraangama. Annalena, naammassisaqaraangavit qanoq misigisimasarpit? Suliannik naammassisaqaraangama oqiliallattutut misigisarpunga. Assersuutigiinnarlugu arlaannik nuannaanngikkaluarlunga immaqaluunniit qanoq misigitillunga. Taava suliaqarujoortarama atisanik. Taava tassanngaanniit ileqqaallakkiartulerlunga naammassiartorneranili. Taava naammassigaangakku asserujuk soorlu misigissutsit tamakkua qanoq katallugit taava naammassisaqarlunga nuannarissaartarpara. GU-mi naammassinissannut ilinnut kjoleliussimavutit, illit nammineq ilutsit atorlugu. Qanoq ilinnut pingaaruteqartigaa taanna? Kjoleliarisartakkattut allatut ippoq sanaara. Taava kisianni nasassama ekstrataanik Qaqortumi qininikuugama taava tassani tulluarsarlugu sanallugu. Taava kjoleleraangamali aatsaat misigillugu qanoq iluatsitsillunga isumaqarpunga eqqeqqinnaarlugu. Suliarillugu taanna kingulleq sanaara. Qanoq ippa naammassillugu aasamut GU naammassigukku atortussaallugu, soorlu misigissutsit suuppat? Soorunami pissanganarpoq. Taali qanoq. Eqqumiilluni ukioq kingulleq naammassiartarnera tungaanut ingerlalluni. Taava naammassigakku oqaasertaleruminaatsilaarpara qanoq misiginerlunga. Annalena, qujanarujussuaq angerlarsimaffinnut pulaalaarsinnaagatsigit suliarisartakkatillu takullugit. Uangattaaq qujavunga. Pulaarpugut tamaanganaavoq, qujanaq isiginnaarassi, tulliani isiginnaaqqinniarisi.